Hello, good evening everyone. Naimbag nga rabitay kagayem ken kabsat kadagiti kakabsat nga naka-online. Grace and peace to all of you. Ket kadwain da kami iti maysa nga oras nga intay pagsasaritaan iti sasaot ti Apo. Ket ti intay pagsasaritaan iti dayto nga rabii ket may panggep iti panakiuman ken panagdengeg ken ni Kristo. Kaya consult and listen to Christ. Ket sakbay man pa iti amin, intay man nga rod commit dito yung time tayo, kini Apo, babaen iti may sakararag. Agdumog tayo nga rod, kaabsat. Uamami nga nilangitan, o Diyos sa managayat, at tuy kami nga umay ken ka, iti napnuan ragsak ken rag-o iti puso mi. Agyaman kami ken ka o Dios sa dakayo iti managayat nga Dios mi, dakayo iti mang sustain kada kami. Ket babaen iti bileg kenayat mo o Lord, adda kami tatta ditoy. Tapno ti kasta ket adtoy kami manen nga testify iti naindaklan nga ayat mo ken paragtigtignay mo iti biag iti tubong galmaysa. Ket agyaman kami o Lord God nga babayan ken iti sasaom. Manen iti tumunggal maysa makangeg iti reto nga pagsaritaan mi ket kadwami nga ma-encourage sa iti kasta ket lalo pay nga umununeg iti ayan-ayat nga panakirelasyon mi ken ka. Ket agyaman kami o Dios iti panakikaddam iti reto nga gundaway kada kami. Ket bendisyonam nga rod dito nga pagsaritaan mi tatta, bendisyonam iti sasaom nga titumunggal may sa makangig iti datoy ket pa-encourage. Ket bendisyonam met o Lord iti internet connection mi nga nalawag kuma nga may padanon digiti sasaom ket agyaman kami iti balegi nga adda ken ni Kristo nga maragpat mi digiti nga rod ti dawat mi ken italek mi itinagan na po mga Jesus. Amen and amen. Okay, so welcome once again to our topic review this evening. Ket kuman nga rod nga ipakaamo wenno yam kada kayo dagiti kakadwak itatay at yung arabi. Awagak man ti muna ni brother Paul. Brother Paul, ayan mo? Kapsat nga Paul. Awan pay? Okay. Madamdama siguro at danto ni Brother Paul na ya. Inakawagan nga rod ni Sister Banji. Limbag nga rabi tay man aminen gagayem ken kakabsat. Agyamanak deti agundaway nga dakay manen ket umay misaritaan digiti sa uti Dios. Ket sapay kuma gagayem ken kakabsat nga lipasen tayo nga agdengeg ta deti nga topiko ket nakapipintas may panggep deti kasano iti biag nga kanayon nga agtalinaed tayo iti Dios. Ket ngarod gagayem agyamanak ket good evening everyone. Welcome. Okay, thank you Sis Banji. Awag man nga rod ni Sister Janet tapno ti kasta ket kumablaomet kadigiti dengdengeg kada tay tata arabi. Nimbagarabi iti amin manen gagayem ken kabsat manen dati man ito yung nagtipon-tipon iti sasaw iti Diyos ket tawatek man kakabsat ken gagayem ti patuloy nga intay pagdengeg aging malpas dati nga pinagsasarita tayo nga rod itatang nga kanito intay nga rod mga rodenggen digiti naindaklan nga sao iti Diyos. Nimbagarabi manen gagayem ken kabsat and enjoy watching this topic. Thank you. Thank you Sis Janet. Ket awagak mga rod ni Sis Jean. Adata ni Sis Jinen.
Hello. Hello, gigayem ken kakabsat. Good evening. Adda tayo manen itatan nga agdengeg iti nakapinpintas nga sasao ni Apo Dios ket agtultuloy tayo kumanga palipasen amin detoy. Good evening. Thank you, Sis Jean. Ada ni Brad Paulen? Naibag nga rabi tayo kami kabsat, dakang man dito yan, tapno kami idangan kanyayo, dahil sasaw ito Diyos, bawain kadiji topic idi Wednesday, iti lifeline tayo, ket sang kami sa tayo mga dungeg, ken makipagmaysa ka, dahil nga intay ubraen, ken Diyos unay iti agmina, ken kumuyog kanya tayo tatang oras. Naibag nga rabi tayo man namin kabsat. Okay. Thank you, Brad Paul. Ada ka dito ni Sis Jelan? Hello, Kuya. Naimbag nga rabi iyo amin gagayem ken kakabsat. So tata awisen kay man nga agboya ka deto nga topic review ket idaw dawat mi nga ginggana nga malpas deto ket intay nga boyaen iti nakapinpintas nga kendenggen iti nakapinpintas nga sao iti Dios. So di lang Kuya. Okay. Thank you. Kadagi dyan nga ro, di kita kakadwa tayo nga panelist nga hindi pagsaritaan tata detoy tupiko tayo may panggep iti panagkonsulta ken panagdengeg ken ni Kristo ket detoy keywords tayo masarakan iti San Mateo 17:5. Aya. Ket kunanan nitoy agsasaw pay laeng ni Pedro idi naranyag nga ulep nang linong kadakwada ada timek ang nagapo iti ulep ang nagkuna daytoy ti anak ko adungdungwek ken pakaragsakak unay dungeg kayo ken kuana. Iso nga iti datoy nga gundaway ti kayat ni Apo Dios kada tayo dumungeg tayo iti sasao ni Apo Jesucristo. Kaya dito nga ro dito tayo pagsaritaan tayo kapsat na ti muna nga punto Jesus is our true counselor. Ni Jesucristo ti pudno mamagbaga. Number 2, datay listen carefully to Christ. Wano dumungeg anasayaat ka ni Kristo. Number 3, to please God is to obey His command. May daydayaw ti Dios, babaen iti panagtulnog, iti bilin na. Okay? So now, mapantay nga ro din, iti saritaan tayo tata. Yung munang pagsaritaan tayo kami, gayem kan kapsat. Iso dato number 1, Jesus Christ is our true counselor. Ni Jesucristo ti pudno mamagbaga. Kano ti Ilocano, kunan natoy dati pagsaritaan tayo, ti pudno mamati ken ni Kristo ket makiuman ken kuana. Kaano ken kasanuka makiumuman ken kuana. Ibig sabihin makiumuman ken ni Kristo. Awagak mga rod ni Sis Janet, tapos ti kasta ket inay palawag no anya ti makunana met iti detoy nga topiko tayo tatang arabi. Sis Janet. Okay. Nimbag man narabi tayo namin kakabsat, venaya, iti man nga ro ti kayat ni Jesus Christ kada tayo tatang pudno nga namati king kuana. No kasanute nga ro na makiuman king kuana ken kaano nga makiuman. So kenyak mat personally ket dito ti nakapaimportante ngamin talaga nga aramida
aramiden tayo kakabsat ko talaga. Tapnon maadantay iti communication when relasyon kina Apo Diyos kat hindi makipagmaymay sa aking kuwanat akang kanayon iti binigat. So iti kung kunatay tatang quiet time. Nga inte sarsarita, makiamamu wenno ag saludsud iti pagayatan iti Dios. Kasi iti quiet time dito ngami napakunapat ito iti makita iti instruction na digiti warnings na or reminders na atal talaga. Kapno adadaan ti man tinununeg nga relasyon ken kuana. Ken maisapay ket dati ken yakpay ket ti pinagkarkararag kasi dito ti importante para magkaroon tayo talaga ti communication ken God. Ti amuan tayo damag tayo ken magagsalusot tayo na anat kahit ng aramiden na iti biyag ko, iti naldaw-aldaw. So, manen dito lahat talaga importante halang iti bigat ta kuna na Joshua 1:29 Joshua 29 nga kuna nagat 1:29 nga i-meditate sa una iti rabi ken iti bigat. DJ lang brado Joshua 1:9 ya. Thank you, Sis Janet. Awagak man ni Brother Paul, nanyamet iti makunanay, kaya ito yung pagsaritaan tayo tatang rabi. Brother Paul. Yan. So, naimbag nga rabi tayo man kakabsat. Kung nagpaiso nga ti ko na ni ate dinantay no pudno amamati tayo ken Hesus Kristo masapul nga amin digiti ibagbaga na kanya tayo babaen met lang kadigiti panag daily devotion to the quiet time ako na ni ate dinantay through our prayer ken amin nga revelasyon nga ibagbaga iti ako kanya tayo digiti dapat tayo nga obraen ken digiti actually iti ubrayan tayo tapno makasarita ken maamuan tayo no anyaman dagiti kayat nga ibaga ni Apo Kristo kanya tayo tako na nangarod ket ni Kristo iti pudno amang babbaga so anyaman dagiti problema tayo no before tayo nga obrayan dagiti intay obrayan ti may sangal daw masapol nga dagos iti pinagreing tayo iti bigat alpaiso karabsat ket makiumaan or makisarita tayo iti Dios tapno ammo tayo dagiti aramiden tayo ken addaan tayo iti proteksyon anyaman dagiti mabalin tayo anyaman dagiti dumteng na problema nga mapasaran tayo kadetang aldaw. Masapol nga rod nga digiti revelasyon iti Dios so iti quiet time tayo ket isu iti usaren tayo. Ket digiti iti masapol nga ubraen iti pudno nga mamati ken ni Hesus Kristo. So dadi lang kanya kakabsat and Brother Doming. Thank you, Brother Paul. Okay. So, kumusta met ni Sis Jella? Sis Jella? Anya? So, kanyak met kakabsat ket dito point number 1 talaga ket kuna namin tigat Jesus Christ is our true counselor. So, pudno launay kakabsat nga di talaga ni Christ talaga iti pudpudno nga counselor tayo nga haan talaga nga ti ngamin may nga ti tao ngamin nga duma talaga ket kasta lapitan na iti bala na met lang nga tao kasjay ngem na dayo dapat ket ni God dapat iti ay ni Christ dapat iti ano tayo iti accept kan tayo kasjay kasi iso na iti pudno mamagbaga kasjay nga kunana iti Ilocano ni Hesus Kristo iti pudno mamagbaga so kailangan nga rod nga ano nga
nga ni Christ dapat iti aset ganti nga kan kanayon kasjaya an nga iti padate nga tao kasi met nga makatulong met talaga iti padate nga tao ngem dapat ket mas ni Christ dapat iti aset ganti nga kan kanayon kasjan nga iti padate nga tao kasjay kasi no dumaket no iti tao pa iti sursuruten tayo ket mabalin tayo nga may awan ka kasjay so dapat ket ni Christ dapat iti kan kanayon tayo nga aset gan. So, DJ lang, kuya. Okay, thank you, Sis Jella. Pudno unay nga no sabali ti konsultaran tayo kat there's a possibility nga mayawawan tayo aya. Ta kunana DJ sarita ng amin John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Iso nga ni Jesus Christ ket talagang kinapudno, pudno, iso lang iti ibagana kada tayo ya. Okay, so now, may I call in also Sis Banji? Okay. Thank you very much, Brother Doming. Pudno nga no ni Jesus iti pudno amang magbaga, detiket pacheck hanakabdudwa. Kasi umuna amin isuket Diyos, isuket manakabalin, isuket awan ti pagdudwaan nga amin nga dawatin tayo wen anya man iuman tayo kenkwana ket isuket sidadaan adumdumngeg dagiti kasapulan tayo wen anya man ti saludsuden tayo gagayen. Ket kanyak met iti panaguman keni Apo Diyos ket masapul lang nga kankanayon na amin nga aramiden dapat iuman mo no deti ket kay ayo ti Diyos ket no deti ket aramiden tayo talaga nga patyen tayo nga isulaing ti pagtalkak awan sa bali nga ni Jesucristo kaput isu ti mamagbaga mamati akto nga pulos nga jakto agkamari kaputa isunatikan kanayon ko nga konsultaren na anya man digiter aramidek aginaldaw-aldaw. Ket agmayat nga no talaga nga born again ka no mesaan nga spiritual nga tao ket itikan kanayon na pagtartarayan ket ni Apo Dios. Ket inikan na tayo digiti BS leader tayo ket deti rumbe nga pagtarayan tayo aside from Jesus aya kasapulan nga spiritual ta iti manggigan tayo tapnon tibiyag tayo maiturong tayo iti nasayaat kinalinteg kapo kayat ti Dios tibiyag tayo ket nasayaat. DJ lang, Brother Doming, thank you very much. Okay. Thank you, Sis Banji. Ngaya, to iso data ba sa problema tayo gayem kay kapsat nga ayusan tayo ti panagkonsultar tayo manipo di taket balbaliwan tayo ya nga dapat ket ti konsultaran tayo ket ni Apo Jesus dingeg tayo ti advices ti BS leader tayo ti suda ket digiti na spirituan ket isuda iti mangtegmet laeng iti pudno nga pamagbaga kasi na spiritual iti ibagada kinapudno met laeng. Ket ngarod mapantay ngarod iti may kadwa nga punto nga pagsaritaan tayo. May kadwa nga punto iso datay listen carefully to Christ dumngeg anasayaat ken ni Kristo. Okay, dagiti nga ti saludsod. Anya ti rason na no apay adumngeg ka kadagiti sao ni Kristo. Anya ti epekto na iti biag mo daytoy. Okay, so pagsubliak man ni Brother Paul iso naman ti mangyuna kadagiti pagsaritaan ta ita. Kuya Domeng, listen carefully to Christ. So, in Ilocano, dumingig. Dumingig yung saya kay Yesu Cristo.
So kasano tayo nga dumingig kini si Kristo ket haan tayo met nga literal nga manggig iti boses ta ya. So kasano nga ta kakabsat. So babaen met lang kad iti sasauna no revelasyon nga intay revelasyon iti word nga intay maamuan. So ana ba deti epekto na no dumngig tayo nga nasaya at kadagiti sasao ti Dios. So haan tayo nga makaaramid iti pakadaksan tayo. Kastamet iti pakadaksan iti padatay nga tao. So iturong na tayo iti pagsayaatan, iturong na tayo iti panakaunig, panakaunig iti relasyon tayo king kuana. Ket haan nga awan iti baga iti Dios nga pakataksan tayo. Ket no kuna tayo nga mabalin nga inaramid mo met DJ imbaga ni Kristo King ka or nabasa mo di word na mabalin nga datayo mismo iti problema na haan nga di word ni God. Meaning haan tayo naawatan nga nalaing DJ kaya imbaga ni Kristo kanya. At ang hindi ba nang dumakapsat nga aghabhabon tayo ti oras yan. No adu dagiti pagpanood tayo haan tayo unay maawatan yan or awatin deti kaya may baga ni Kristo kanya kayo kadali nga word na so nga masapol talaga na tatlong balin nga epektibo iti biag tayo nga mangawat kadeti sasauna ikantay talaga iti nananay nga oras nga dinggen nga nasayaat iti revelasyon iti Dios iti panagbiag tayo. So dayon lang kanya kapsat. Thank you, Brother Paul. Oo. So, awagak mampay ni Janet. Tapos naman iti palawag, iti kapanunutan na, iti dato yung topic ko tayo. Okay, good evening again mga kapatid. Ken kakabsat, ken gagayem. Una namin at least dumig anasaya at ken ni Kristo Kristo. Anya ti rason na no apya dumig ka kalagiti sa unya sa Kristo. So when aya sinalusot ko met kinaktatay ti bagik dito na apya na rason na no apya dingdingig dumig ka na laing. Kasi nga mintay ko naktatay muna nang quiet time. So halang mangbasa when mangbasa when mag-meditate talaga di mangbasa lang di word ni God talaga i-meditate ken agdengeg talaga. Dito ket tapno itakas takot babaen ti inak pinangdengeg analaing. Dito nga min iti mangtet ken yak talaga iti biag nga kuna ni God duming that by Jesus is the way, the truth, and the life. So di Jesus sa una man nga rod ken yak itata na isut mangtet iti biag tapno iti kastakot iti aramidek iti naldaw-aldaw kot haan nga maiturong when haan nak maiyabot iti pakaidaksak kumbaga. Ket anan kailangan ka talaga nga amirisen kasi ti biag itatanukit kitan tayo very challenging nakadado ti problema nga ma-encounter ti naldaw-aldaw. Dito iti rason na itatta kasi no dingig ko analaing iti revelasyon kenyak ti God iti binigat malabanak digito nga temptasyon digito nga challenges digito nga true problema umay tumteng kenyak ti iti inaldaw tada DJ nga rod igamak nga sa una nga mangpatalged iti riknak iti wenno iti pamatik iti kastakot hanak mayadayo ken kuana tada iti mantikayat na nga rod tata iti asidig tayo nga ti relasyon tayo ken kuana kasi kuana tata ni Sis Banji nga mabaen tigiti sa una talaga babaen tigiti spiritual nga leader ket tigito nga napnuan nga dakadakwada iti revelasyon ni God ket iso ti talaga nga asitkan paimot amay sa nga importante talaga di pinangdengeg analaing ken kunan anya ti epekto na ti biag ko kidetoy deto iti epekto na nga mingkat sa ti agbiagak nga worthy before the Lord kasi ito man kayat ni God nga minti agbalin tayo nga truly born again kasi habang nga may aramid tayo di gijing word ni God may apply talaga iti biag ko at talaga naturally talaga di pinagbiaga talaga ket maurnos
ken talagang worthy before the Lord. Ngito naman ti kayat ni God, DJ kaya tayo kati lada ti dayag na talaga iti kini God ni kina Kristo talaga. So importante talaga nga kailangan nga nanamen every time yung word ni God. Tapno ni kasta kat agbiagak nga si pure kumbaga and holy before the Lord. Yan lang kanya Brad. Thank you, Sis Janet. Kaya tama ni Sis Jean, tama ni kastakit namet ipalawag no niya ti revelasyon ni God kanya na iti dito yung tupig tayo tayo Rabi. Sis Jean? Yes. Kuna namin itiket dumyeg ka. So, deti dumyeg ka is, so deti tay application and tay quiet time tayon. Ngem kasano tayo nga dumyeg, no, nadagdumakot tay bagi tayo iti sursuruten tayo. Iso nga, dapat talaga, no, ag quiet time ka ket, you devote your time to God nga with very deep, intimate nga pinag-meditate, intimate nga pinag-pray, tapno maaramid mo digiti ibagbaga na kengka, digiti revelations na kengka, ket haan lang nangig mo, tunukwan, rumwardita, malipatam ton, DJ kayat na nga ibagakin, DJ kayat na nga mapasamak kenyam. No, ket di dapat, if you dinengig mo talaga ket isa puso, isa isip, tapos aramidem talaga ti hususo, tapnuhan ka nga maiyaw awan, deti biag mon ket nakapinpintas, naka maymayat, kasi sursurutem nga mismo, tigijay pagayatan ni Apo Diyos. Diyan lang kuya. Okay, thank you Sis Jean, ya. Nagmas nakrecord sulat ti arigla kumano ko kuakit iso lang ti arigla no nangigam ko makit iso lang tagweng-weng talapayagan niya. Okay. Tawag man ni Sis Jella. Sis Jella. So, kada ito yung kakabsat, ket kuna namin ito'y challenge, ay ito point number 2, ket listen carefully to Christ. So, usto launay nga kailangan dapat nga, di talaga kailangan nga ag-listen tayo nga carefully ken ni Christ, tas diyan lang nga listen to Christ, no, di ket adapay dirty words na nga carefully. Kasi dumamin talaga ket han nga nasaya at di dengdenggen tayo kasjay kas lang kumamit iti may nga estudyante kakadjay nga no apay nga dumaket maveveliso na kasi when basit iti score na kasi kumaket han nga unay nga nagdengeg iso na ka DJ mestra kasjay han nga nasaya at DJ panagdengeg na han nga impapuso DJ kasta DJ dinengeg na so nga basit iti malala no duma iti estudyante so nga ibagbaga ni Christ tala kanya tayo nga hindi ko quiet time tayo pa lang ket dapat ket ag-listen tayo talaga nga maging sensitive talaga DJ pa nag-meditate tayo when no DJ leading the spirit talaga ni Christ kanya tayo kasi ket naawatan tayo nga perme talaga DJ kasta ket DJ pa nag-meditate tayo when no DJ bagbaga ni Christ kanya tayo ket may apply tayo talaga iti dag tayo kasi kan masursuro tayo pa iti agbyag according ka DJ will na babaen DJ pa nag-listen tayo talaga iti words na so nga dapat ket saya aten tayo talaga iti panagdengeg tayo kadigiti sasauni God kasjay tapno iti inaldaw-aldaw pa nagbiag tayo ket according amin ka DJ will na kasjay so DJ lang kakabsat kuya. Okay. Thank you Sis Jella. Sa balyak man ket detoy tanong tayo tata. Anya nga ta digiti kuya. Digitoy makatubeng uno makakuriro kada tayo tapno ti kasta ket makadengeg tayo ti madengeg ti nga na si Ate Jesucristo aya. Agpaiso napaka-importante ti panagdengeg aya iso nga anya nga ta digiti makatubeng nga madengeg tayo ni Apo Jesus. Kaya digito ket napintas nga
iwaksi tayo. Tapos kastakit mangik tayo na siya at deti boses. Maawat tayo, di revelation talaga ni God. Ya. Awagak man ni Sis Banji, lawlawagan na tayo man iti dato nga banag. Ya, anya dagiti kwa tayo, makatubeng. Nga mga gantay nga nalawag iti sasauna. Ken dapat iwaksi tayo dito yan niya. Okay, thank you Yes. very much, Brother Doming. Kuna na ngamin ditoy, kuna ni Apo Diyos, si di adada mountain, di kasarsarita na ni Apo Diyos, si Talloya, nga nag-transfiguration ni Jesus Christ, ni Moses, ni Elijah ken Jesus. Tingamin kuna na daytoy ti anak ko nga dungdungwek, ken akay aywak. Unay, dumngeg kayo ken kuana. Deti nga panangibaga ni Apo Diyos ket ipakpakita na kada tayo personally kanyak nga I should give high regard to Jesus Christ kasi mismo ti Diyos Ama imbaga na nga dungdungwek ken ay ayatek unay ket amin nga ibaga na dumngeg kay ken kuana. So deti pa lang nga word ket isuna laeng ni Jesus Christ lang ti pagdenggan awan sa bali. Impakita na ti authority na nga isulaeng iti kangatuan diti daga nga isulaeng iti denggen tayuhan nga diti banbanag nga maminsan ket ti denggen tayo deti kayat deti set deti bagi tayo deti kayat nga pagayatan ket maiwakwaksi deti kinapudno nga isu dapat iti suruten tayo digiti sasao ni Apo Dios. Ket kayat kuman di saludsod mo itay Brother Doming no ana digit tubeng aya. So, personally, kanyak kat no nagitubeng no apehanak makangig digiti word ni God, especially di quiet time, ya. So, no, ada talaga sin, ada basol nga iduldulin ti pusok, panunot ko, ken tinaramid ko, babaen iti bagi. Digiti tubeng nga hangko nga mangegana nalain, digiti sasao ti Apo Diyos. Kasi kunana di Holy Spirit is just a still small voice, nakabasbasit isuna nga boses. Iso nga no, naringgor pay lang deti uneg, deti nga bagi, kasano nga rod nga madayngeg ko, dagiti sasao ni Apo Diyos. So masapul nga rod nga agbiagak, nga nasantuan, nga moment by moment, kailangan talaga I should live a life of holiness kasi deti met talaga ti design ni God kada tayo nga hante madengeg digiti sasauna no adu digiti tubeng digiti reason ya out of focus adu digiti desire of this world adu digiti pagayatan iti biag kas lamesa madisturbar ka kas mesa inaaya nuhan ko sa pain iti quiet time ket nuhan ko lumbaen DJ nga panagriingmot digiti anak ko nga maistimar ket talaga ma-disturb DJ focus ko nga ag-meditate. So it takes a lot of discipline to meet the Lord every morning. So mesa pa lang data quiet time maya. Isu nga anya nga rut ti epekto ti biag ko daytoy no daytoy apeng isot araramidek. Deti ket gaputan na amuak nga isu mismo ibaga ni Apo Dios nga daytoy iti anak ko nga dumdumwek ano ken ay ayatek dumngeg kay kenikwana. Agkaroon ti fear of the Lord. Kasi mismo nga ni Apo Diyos sinanibagan nga ni Jesus Christ lang ti denggen tayo sa bali. Iso ti kayat ko nga maadal ditoy, masapul i-live out ko deti flesh, deti self ko, nga dapat ti kanain ko nga suruten o anat ti pagayatan ti Diyos. Babaen, iti pamati, ken kayat nga mangsursurot dagiti sasauna, I do believe nga may purso talaga di will ni God kada tayo. Okay, tagyaman na kunay, Brother Domi, for this question. Thank you, Sis Banji. Okay na ya. Ado digitay mga kuriro kada tayo kabsat no tiyempo kumadetay panagdingig tayo na ya. Nung minsan adre kitay lang nangratat tanga digitay tiyempo ti millennials aya. Mas kwa pa yan uno na enda pa yan digitay nagyan iti cellphone di kad nung minsan ket makaring iti bigat aya una pa lang aluktan digitay
messages iti cellphone. Intuno kang ket kinnanan te oras mo kasi nawili ka. Aya, ganun ba? Kasamit din, di kita'y agtatrabaho. Numaminsan ket, adari iti panunot na, nagtrabaho nga sigo din. So, nagibagbagat ni Brother Paul nga, awan ti quality na, natagdardarasen, han nga nangeg nga nasayat DJ Revelation. So, kasi ba, dapat na gito'y kakabsat ket, talagang disiplinahan ti bagbagi tayo. If we truly love God, then masapol nga kanta iti quality time. Yeah? He deserved a quality time for us. Yeah? So nga, kasi kapsat, talagang anak ti prueba, iti panagayat te kanya na, dumngeg te nga nasayaat, anak ti prueba, nga so nakat importante, dumngeg te nga nasayaat. Okay? With excitement, talagang i-fix tayo diti kwa tayo, ti heart, mind, teken kwa na. Ikante nga talaga iti tiyempo nga nasayaat, nasapapaylaeng. Hala nga basa, no dikit meditate nga talaga. Yeah? Ket no aramiden tayo detoy, maalti ti revelation na, maiturong tayo iti kinapudno, maiturong tayo iti nasayaat. Okay, so number 3. Ano ti number 3 ang pagsalitan tayo? To please God is to obey His command. Babaen iti panagtulnog ket may daydayaw ni Kristo, anya ti aramidem tapno saan ka marigatan nga i-aplikar ti bilin na. Okay? Sis Jela, pagsublihan ka man 5-8. So, kaya ito yung point number 3 kakabsat, kung namin tigat to please God is to obey His command. Nga, DJ talaga, kailangan nga i-please tayo talaga ni God kasjay. Ket babaen, DJ pa lang please tayo talaga kanya na ket dapat ket aramiden tayo DJ command na kasjay. Nga, ano kita kami dito yung life ko kumaket kas lang kumasyaket, diba may isang estudyante kadjay. Nga, kailangan dapat nga agbasa na laing tapno kasta ket kumet nga kas lang ti ibaga ti parents ko kanya ket kas lang mag data grade mo kas jay tapno lang ma-please kumet isuda nga obraek talaga amin kas jay tapno lang ma-please ko iti parents ko babaen di panagbasak talaga kas jay. So dapat dapat nga i-please kas jay met ket ni God, dapat pa nga mas i-please ko dapat ni God kas jay babaen di panagaramid ko iti bill na kas jay nga duma talaga kami ket kastang duma ket kitao kasjay iti please tayo duma kasjay nga duma ket mayon unatay pa iti kastan iti panagbasa tayon kasjay kada digiti trabaho tayon ngem dapat ket ni God kanayon iti please tayo kasjay. So iti kan kanayon nga yun una tayo iti amin nga kasta kuma iti panagbiag tayo kasjay. So DJ lang kanya kuya ken kabsat. Thank you, Sis Jela. Owen, alagatan mo't nga dakas DJ umubrante nga dadumaya kasla kuma DJ agbasa, tama lang. Pero hangay so tiga po nang lipatin tayo iti panagtulnog tayo kin ni Kristo. Dapat ket all the more nga ma-encourage tayo agbasa, all the more mat nga agubay tayo pa kanya na. Kasi everything that we do, it should be for Christ, for His glory. Ngayon mo dahil kat isun iti gapuna nga baybay antay mat ti panagtulnog tayo, uno biyag tayo nga makayayo king kuana, then hindi na yan tama, no? Awagak mga rod ni Sis Jean para ipalawag naman dito yung kapanunutan na. Well, kaya. So, kunan na kami ni ticket, ana iti aramidem, tapno saan ka nga marigatan nga i-aplikar iti bili na. So, dadaw nga mga kakabsat ket marigatan tayo nga mga apply
digiti revelations ni God kanya tayo because of digiti excess baggage nga daldalahin tayo every time nga ada ibagana nga ag conflict digiti pagayatan tayo. So haan nga dapat kadzay how could we please God if adadapi lang digiti nga kapanunutan tayo truly nga pinang-obey kanya na ket DJ nam di ana lang ti quiet time men digiti instructions na ket obey ket dapat ket digiti banbanag nga aramiden tayon nga hantay dapat nga marigatan kasi nung amin marigatan tayo haan nga ni God iti please tayo no ket digiti bagbagi tayo digiti tattao digiti wants and needs tayo nga haan nga 100% sure no kan nga ti pinag-obey tayo ken kuana ket ti kayat na nga aramiden tayo ket DJ amin inaldaw-aldaw ket isu na dapat iti suruten tayo tapno makuna nga isu na talaga iti God tayo iti biyag. Iti lang kuya. Thank you, Sis Jean. Well, nagpaiso aya. No, datayo ket napnuan iti panagayat. Iti bagi tayo, iti bagi tayo nga talaga iti piplis tayo. Yem no napnuan ti panagayat, kinigad, ay kitnigad nga talaga iti piplis tayo. So nga may sama nga na-remindak dito aya, mas napatpateg iti bagi tayo, dagiti ruginan nga kwa agdiminis iti panagayat kini God. Aya anan nang rona pay no detay punong-puno ng pagmamahal ang sarili, edi empty na yung ating pagmamahal kay Christ. So that's it, because you cannot love, you cannot serve two master at the same time. Awagak mga rod ni Brother Paul ulit para magpaliwanag din dito. Well, kabsat, so to please God is to obey His command. No, mga min kabsat ket we are obeying depende kada di situation iti life tayo no. So meaning haan nga ni God iti please tayo no ket dagiti tao nga makadkadwa tayo uno makakikita kanya tayo. So dagiti kanayon nga dapat nga so dapat dagiti iti alwadan tayo dagduma nga kaputa naadaan tayo iti task uno ada task ting aramiden ket aramiden tayo ng isunan tapno lang makita dagiti tattao nga kaso iti bobrahen tayo. So haan nga dapat nga kasya iti basis iti panag-obey tayo. Masapol nga iti basis na ket dadji mismo kayat ni Jesucristo nga pasama kanya to. So in short, anyaman dagiti bobrahen tayo tinaldaw daw masapol nga ni Jesucristo o ni God lang dapat iti may daydayaw. At haan tayo nga daydayaw iti bagi tayo babaen kadagiti aramiden tayo kuno dagiti ragragpat tayo tinaldaw-aldaw. So nga rod nga ag-trust tayo lang ken naimpapuswan nga awaten tayo dagiti revelasyon na tapno ma-applikar tayo lang nasaya at dagiti bilbilin. So dahil lang kanya kabsat. Okay, Brother Paul. Medyo hindi maganda yung signal mo Awagak mga rod ni Sis Janet. Sis Janet. Yes. Okay. When kabsat, aking gagayem. When po na nag-get 3, to please God is to obey His command. So, anya ti aramidem tapno saan ka marigatan ni aplikar iti bilin na. So, dito itata ti resulta iti pinag-devotional time iti bigat nga daan iti quality time devotion nga kasuna ni Paul Tatay ken dito itata ti aplikasyon iti pinang-meditate at talaga ken carefully. So nakita kito nga kinakmot personally ket
para nakamarigatan niya, may aplikar iti bilin na yung revelation na kanya ibinigat kat yung bang response ko ba talaga ng sa kanyang mga word, sa kanyang mga revelation every morning na always na magkaroon ko ng right response actually na hindi yung tignan yung situation ba no kayak nga ta yung bang unbelief nga no dadumukat det yung amin nga sometimes kat the revelation ni God kat ano nga ta kayak nga ta det yung aramiden dito timbaga na kenya mapanak nga ta si mga meron pang nga dua-dua kumbaga nga aramidan hindi dito kaya talaga nakipagkita ni God nga yung strong di pamatik king na talaga yung matibker nga pamati tigisi bilbilin na kanya so when kakabsat ito lang ang importante para mapiskin di God in any situation sa talaga challenging man when no for myself or sa tingin natin ay mahirap gawin pero ito yung purso niya talagang gusto niyang gawin to please Him is to believe and trust talaga sa mga word ni ibagbaga na every morning at talaga. Hindi lang kanya Brad. Thank you, sis. Hindi maganda talaga yung signal mo dyan din, ano? Kumanap ka na magandang signal mo mamaya. Okay. So, awagan tayo mga roadmap ni Sis Banji. Noon niya ti Revelation ken kuha namin, iti na ito yung pagsasalitaan tayo. Okay, thank you very much. May salaing iti pa kaya pa ka may salain iti banag nga paka I want ti Apo Diyos no diket di dete panag-obey te ken kuana. Kaputa impakita no iti Matthew 17 verse 5 nga perme nga naidaydayak na padayawan unay ni God ken ni Jesus Christ ya isu nga kastala unay nga panangibaga na nga this is my son whom I love kunana isu nga suruten tay amin anak ti kayat na nga ibaga kada tayo. So, DJ met lang iti reason na apay pinaswa na tayo ni Apo Diyos awan sa bali. Agubay tay kinkwana. Ket ti panagubay kakabsat hana basta-basta nga klase nga obedience aya. Dete obedience nga naimpapuswan. Dete obedience nga siraragsak ka, siya ayat ka, nga dete nga aramidem apagayatan ti Apo Diyos ket isu tikit kitain ni Apo Diyos. Ado nga digitid, maminsan nga pan nag-obey tayo ket mechanical lang, nandyan tayo sa evangelism o kaya nagka-quiet time tayo pero sa ating heart, may mga unsettled things, mga bagay-bagay na hindi pa na-settle before God pero nag-obey tayo, no? Mag-share tayo ng gospel pero meron palang ikaw kaaway, ano? So, yun ang mga ginagawa natin na will ng God, pero in the eyes of God, hindi siya pleasing kasi merong sin na nakaipon sa ating puso, kaya hindi pleasing yung ating obedience. Kaya ganun na lang ang sobrang tuwa ng God kay Jesus na sinabi niya, si Jesus Christ lang talaga ang naka-please no, sa kay God. So, yung ginawa ni Christ na pag-obey kay God the Father, in-example niya ito, at ito rin yung basis natin kung paano tayo mag-obey kay Jesus. So, mahirap kakabsat pero it's a process. Pagdaanan man natin ito kasi without this testing and trials, hindi talaga ma-learn yung character na obedience. Yeah? So, kinyakti, nakita ko dito nga minsan marigata na kaputa, hantay pa talaga na isuko dito self-will tayo dito kabukbukudan tayo nga pagayatan. Hanggat hindi kasi naisuko yan, yung will pa rin talaga natin ang naipupurso na pwede nating maisabay na mag-obey na 50% will ng God, 50% will ko. So, at the end, yung result hindi pleasing kay God. So, na-realize ko dito na to obey God is to obey wholeheartedly. Kaya nga na-summarize yung greatest command ng God, love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. No?
So ano di kita pagdadaanan tayo no minsan nga minsan testing nga ada sakit mo, ada anayem. Nga because you love the Lord even kahit yung natira na lang na strength but you want to please God, yun ang pleasing before the Lord. And ang nangyayari naman is there is healing because if we obey God, complete talaga yung kanyang promise sa atin that we will receive a joyful, 100-fold kapag tayo mag-obey talaga ng faith. So, yun lang. Okay. Thank you, Sis Banji. Dati mati kinagpaiswanan na aya nga no pudno iti panagayat ta iti Dios nalag-an laeng iti panagtulnog ken kuana. Aya iso nga ni Jesus Christ nalag-an lang di panagtulnog na even even up to the cross, even up to death, nalag-an dahi panagtulnog na. Iso nga kunan na John 14:31 ket tamanti kas dagat maaman ti sangan lubungan nga ayatek ni Ama kunana I do exactly what my Father has commanded me. Dayta iti pakakitaan iti pudno nga panagayat ken ni Apo Dios. Okay, ket awag man ni Brother Paul tapos i-summarize na dito ko tayo dito magsalita tayo data ken na ti dapat ting aplikar. When obsat, so kung na iti topiko tinatay, J. San Matthew nga agsasao pala ni Pedro, iti adda naranyag nga ulep anang linong kanakwada. Adda timek ang nagkapu iti ulep anang kuna, daytoy, ti anak ko adungdungwek. Ket pakaragsakak unay, so dumngeg kayo kay kuana. Ket dito ti pinakamin topic ti kabsat, pero ada dagiti challenge nga pagsertaan nga babaen ka dagiti revelasyon ba lang iti kabsat ket may summit lang ti dapat nga hindi Brian ket kapo ka dagitoy iti bagan ti challenge number 1 tatay nga ni Jesucristo iti pudno amang bagpaga yeah? So iso na iti pudno amang bagbaga or our counselor. So no iso na iti pudno amang bagbaga kanya tayo, iso na dapat iti papanan tayo no adda dagiti problema tayo. So haan awan sa baling papanan tayo no hanga iso na ken iso na iti makaawat iti karamik na tayo. So amuna no ana dagiti content iti heart ti tao or tunggal dili tao na mapanton ko na kaya na dumngeg isuna o dumngeg ni Jesucristo kanya tayo basta na impapuswan iti panakiuman tayo kanya na ken isu iti mangibaga iti usto nga aramiden tayo. So in short, we should consult first on Jesus Christ. Awanan sa bali nga papanantay nga muna nagdama na iti problema tayo ang isuna. Kaya ti may kadwa nga challenge iti kapsat ko na ito dumngeg ang nasayaat ken ni Kristo. Ket no dumngeg tayo ken ko na haan tayo nga maperti wenno makaaramid iti kinadakes. So masapol nga amen tayo nga nasayaat dagiti revelasyon ni Kristo kanya tayo. Apay tapno saan tayo maiyaw awan. I mean no ti puso kina paano tayo ti mapasusurot may awan tayo kaya na tano may sapay masurot tayo iti kayat ni Jesus nga panagbiag tayo so nadumngig tayo kanya na maaramid tayo iti kayat na mapasama iti biag tayo kaya may kato kung na challenge sa tayo nga to please God is to obey His command so amin nga aramiden ket amin nga aramiden tayo ket dapat makaayo iti Dios kuno na iti kuno tayo sharing tayo ken of course dapat amin obraen tayo ket may daydayaw kanayon ni Jesucristo iti biag tayo
ken tapno maiplikar tayo dagiti bilin na mas apol nga awaten nga naimpapusuan ken agtalek kanya na kan kanayon. Ket to connect dito kabsat nga to please God is to surrender our life to Him. So dayi kabsat iti kabuuan or buod diti masa nga pagsertaan tayo ken application nga dapat tayo nga obrahin. Thank you. Kabsat nga Paul. Kaya dita, dinggan tayo mamet nga rod iti naimbag adamag wenno ti Ebanghelyo manipod ken ni Sis Jella. Sis Jella. So naimbag nga Rabi iyo manen gagayem ken kakabsat. So minakman lang i-present kada kayo dito gospel nga according ka DJ Key birthday tatay nga ako na namin ni Jacket J Matthew 17:5 nga kunan lakit agsasao pay laeng ni Pedro idi Adam naranyag nga ulep anang linong kadakwada adda timek anaggapo iti ulep anak ko na dayto iti anak ko adungdungwet ken pakaragsakak unay dumngeg kayo ken kuana. So kada ito ket ibagbagan ni God kanya tayon nga isu na dapat talaga iti denggen tayon kasjay haan dapat nga iti bagbagi tayon wenno kadagiti tattao no digat datayon ay no digat ni Gaden kasi no dati pa lang iti masursurot ket mabalintay nga agbasol nga tibasol ngamin talaga ket han na kayat ni God nga aramiden tayo dijay panagbasol. So nga kailangan nga rod nga nga ni God ti denggen ti nga kan kanayon na ken di iti topic nga rod tatayen nga anti lang nga agpadingga talaga iti panagdengeg no diket DJ talaga to please God is to obey His command kuna napay tatay DJ kasta digiti topic. So nga DJ talaga kanya tayo ket maikatay talaga iti agbasolen kasjay according DJ an dapat nga iti self tayo iti masursuroten no diket ni God. Ken DJ nga rod kahit ni God kanyan encourage na tayo nga nga agsubli talaga kanya na ken DJ talaga agbyag according kadigiti DJ will na. So dapat ket kasta nga rod dapat ket totoo tay nga rod nga dapat ket so na dapat itdengdenggen tayon kakasjay tapno maibiyag tay talaga iti biyag ngagnanayon kasjay. So tatta kakabsat awisen kay man nga rod nga mangi-accept talaga ken ni God akas Lord and Savior tayo kasjay nga agpakawan tayo kadigiti basbasol tayo tapno kasta ket ni God ket may ayo ni God kanya tayo. So kadeti kakabsat ket awisen kay nga rod nga suroten nakta talet yung nga kararagen. So let's pray. Amami anay langitan. Aminek nga siya ket managbasol. Ket pagbabawiak amin dagitoy. Mamati ak nga inted mo ni Jesucristo. Abugbog to nga anak mo tapno matay para kadigiti basbasol ko. Ken mamati akmet anagungar iti may katlong nga aldaw. Ita agdesisyon na ket awatek ni Jesus akas Dios ken may salakan iti web ko. Agyamanak iti pamakawan digiti basbasol ko. Agyamanak met ti Espiritu Santo anaawat ko ita. Itinagan ni Apo Jesucristo. Amen. So DJ lang kakabsat, praise the Lord. Thank you, Sis Jella. Ket intengarod kadigiti importanteng announcement tayo, panggib dagiti schedules tayo for the week. Okay, number 1, dito lifeline tayo ket mapaspasamak every Wednesdays 6:15 to 7:15 p.m. Kasama tayo dito topic review tayo kapsat Thursday to Tuesday, depende kada ito'y oras, dahil kita'y sabasabali nga grupo, sabasabali met nga oras. Dito kat mararamid Thursday to Tuesday. Kasama din dito'y Freedom in Christ, into May 28.
Kastamiten dito yung Sunday worship service tayo, 8:30 to 10 a.m. Dali tayo face-to-face kan live via Facebook. Kaya, maawis kayo kapsat nga umattend, maawis kayo nga agbuya. Kastamiten na damit di kitay dati visual class tayo, ano? Every Sunday, 1:30 to 2:30 p.m. Dito nga class kit pa ng tulong, kadigiti emerging kwa tayo ya, digiti growing contacts, tapos kastakat lalo da pa nga matulungan, nga grow, ag mature, kaya nagbaling nga fruitful, kagamit-gamit, iti biagday nga spiritual, kat may aywan lalo, niya po Diyos iti panagbiag tayo. Okay? So, ano pa iti kwa tayo? Awanen? Awag mga rod ni Brother Paul for the closing prayer. Thank you, Kuya Dameng. Katawising nga rin itong gagmaysa. Kinamin nga makibuyat at nangarami nga dumog tayo agkararag. Amami nga inangitan, nagyamang kami apo, kadati nga nalpas nga obrami. At amok, Lord, nga dito ikit makaipaay kanyami, kastamit digiti napan nagdingig, kadati nga topic review nga amin nga nangiganda ket may aptikarda iti personal nga pinagbiagda ken makatulong dito apo tapno ang tuloy nga umunig iti relasyon da iti Dios. Nagyaman nak apo kadagiti sasaom na masapol nga dumngeg kami, masapol nga ag-consult kami kinga, kaya masapol nga iplista ka anyaman digiti dapat anaman digiti income obra iti panagbiag mi. Kaya ikadik mi ngot amin digitoy, digiti pay pasama ko obra mi tat pangarapi at tuloy mo kumaapong at kan na kami iti pigsa tapno agbanligi kami nit ng kadeti nga aldaw. Kaya dahil ti apo ti dawat ket kararag mi tinagan ni Jesus nga po mi. Amen. Pasend. So, okay. Thank you, kakabsat, ti panagdingig yo, sapay kumata. Agkikita tayo ngayon, di kiti sumarsaro na topiko. Ket agpat patuloy tayo lata kakabsat, gayem, nga tunog, kinayaten, ti pagayatan ni Ako Diyos. Taday ito iti kaayo, ti pakayaywan unin ni Ako Diyos. Yaman akit na imbag nga rabi tayo amin, gayem, kakabsat. Good night everyone and bagnarami tayo. Good night, everyone.